Zachitika kachiwiri pakati pa Pemphero Mphande komanso Keturah, ndipo anthu ali okwiya kwambiri ndi Keturah. Anthu ambiri akwiya naye Keturah ndipo ambiri ndi opsa mtima. Anthuwa ndi okwiya choncho makapa manong'onong'o omwe akumveka kuti Keturah wasiyana ndi Pemphero Mphande. Tonse tikudziwa bwino kuti Pemphero Mphande anali manager wa Keturah pakanthawi kapitako ku nkhani ya mayimbidwe, ndipo mkati mwa ndime zinapezeka kuti Pemphero Mphande wapanga chibwenzi ndi Keturah mpaka anthuwa analengeza ku ziko za ubwenzi wawo kufikira mu nthawi imene Pemphero Mphande anamuswa mtima Keturah ndi kumutaya pena paliponse. Kusweka mtima kwa Keturah kudatchuka kwambiri, ndipo anthu ambiri nkhani anakhala akuyikambirana. Inafikapo nthawi yakuti Keturah anazalemba pa peji yake kuti I was once alive ndi kudelete peji yake kuisowesa pa public. Anthu ambiri kuphatikizapo even Michael Usi anayankhulapo kuti Pemphero Mphande ndi Keturah akuyenera ndithu alandire uphungu wapaderadera, ndipo Michael Usi anapempha nambala ya Keturah kuti akambirane naye amulangize mwapaderadera. Kenaka ubwenzi wawo utafika mpokuti uli wa on and off, Keturah anazaluwapo live apa nthawi imeneyi nkuti akulira. Anazangoyankhula mawu ochepa chabe before live imeneyi kusowa. Analankhula mawu kuti Pemphero and I were dating, koma kenaka Keturah anazalandidwa foni ali pa live imeneyo ndi munthu wina amene anali naye pamalopo, ndipo live inathera pa njira. Izi zinachitika anthu akuona, izi zinachitika live anthu akusatira izi mu mbiri ya dziko la Malawi. Ndi live imene inasatiridwa ndi anthu ochuluka, koma imene inatha mu ma seconds ochepesesa kwambiri ku dziko la Malawi. Anthu ambiri anamulangiza Keturah ndipo anthu ochuluka anali kumufunira zabwino mkaziyi. Anthu ochuluka maka amayi amakhala akumutukwana Pemphero Mphande kuti sanapange bwino kumutaya Keturah pena paliponse. Chibwenzi chawo chija chitatha, Keturah anatengedwa ndi mzungu amene ndi mwini wake wa Jakalanda ku Blantyre, ndipo anapita naye Keturah ku America kuti akajambule nyimbo zake komanso akapange ma project ena amayimbidwe ku Americako. Apatu nkuti Pemphero Mphande anali atalengeza kuti wasiya kumupanga manage Keturah pa mayimbidwe ake, koma Keturah atabwerera ku Malawi kuchokera ku America anayambiranso ubwenzi ndi Pemphero Mphande mpaka na kunabadwa mwana ndithu, ndipo anthuwa anayamba kukhalira limodzi. Koma chausa mapiri pachigwa ndi chakuti ku Twitter mayi wina anapanga comment pa Twitter ya Pemphero Mphande kuti muzipanga ngati ndinu okwatira, ndipo apa Pemphero Mphande anayankha mawu akuti ndinayamba ndakuitanani ku ukwati wanga. Mawu awa anthu ambiri anawatanthauza kuti Pemphero Mphande akunena kuti iye siwokwatira. Izi zazisa mpungwepungwe pa social media, ndipo anthu ena akuyankhula kuti anthuwa sakukhalira limodzi koma amangozibisa chabe ku public kuti public isaziwe, koma bandi inagawana zida kalekale. Ndipo anthu ochuluka akumusambwaza Keturah kuti iyeyi samamva ndipo asamveredwe chisoni chifukwa ndi khutukumve ku nkhani ya zonena za anthu. Anthu ena akuti Pemphero Mphande samamulemekeza Keturah komanso kumuteteza mkazi ku public chifukwa chisanzo mwa ichi ndi icho akumukana mkazi pa public ndi kukhalanso pa Twitter. Keturah ndi oyimba mmodzi mwa oyimba achisikana amene amalemekezedwa kwambiri makamaka ku nkhani ya mayimbidwe awo. Mwamva mmene Keturah ndi Pemphero Mphande zakhalira, koma bwanji mutamva chifukwa chimene amalawi ambiri amamudera mmira kuchinga isi. Samavita iye tikakumane.